Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Adila11 di YouTube channel saya. Ini saya mau unboxing, tapi bukan handphone kan. Ini adalah memori aku pesan dari Lazada lagi pas ada promo, dan kebetulan teman saya ada yang pesan ya. Lumayan dapat harga 80, jual 150 kan lumayan. Nah, oke, kita langsung aja unboxingnya dan kita perhatikan kondisinya seperti apa ya. Dan untuk memori ini si pemesan minta langsung ditempelkan pula kan ke memori sama SIM sama kartu SIM. Jadi di S7 nya bisa terbaca kedua kartunya kan, antara memori sama SIM-nya gitu kan, sama SIM kartu SIM-nya gitu kan. Dan ini udah kita keluarkan. Dan di sini juga kita dapatnya nggak cuma memori, dapat adaptor juga ya. Jadi yang punya komputer, PC gitu kan, PC komputer atau laptop atau apalah gitu bisa masuk gitu kan. Oke, di sini udah saya lampirkan videonya untuk yang udah saya modifikasi ditempelkan kartu SIM ini kan. Nah, ini kan posisi depannya dan ini belakangnya yang ada kuningan memori dan kuningan SIM-nya itu udah saya tempelkan, dan alhamdulillah sukses untuk perapatannya, penempelannya jadi kebaca gitu kan. Biasanya kalau kita nggak teliti resikonya nggak kebaca kan, dan kartu udah dikeletekin udah susah ngakalinnya gitu. Jadi ya lumayan bisa membantu untuk S7 Edge-nya, bisa kedua kartu sama memori ya. Oke, kita lanjut lagi ke ulasan videonya yang tadi. Dan untuk videonya ini untuk memorinya akan aku coba masukkan ke Samsung J7 Plus saya ini, terbaca apa enggak biar real ya. Ini untuk videonya untuk lebih jelas. Jadi video ini tidak cuman dijelaskan memorinya aja, takutnya nggak kebaca, jadi akan aku masukkan ke handphone saya, terbacanya berapa giga gitu. Biasanya kalau untuk memori 32 itu kebacanya sekitar 29 gigaan ya, karena aku pakai Samsung juga 32, terbacanya 29 ya, 29 gigaan. Oke, ini udah kita lepaskan dari kemasannya, dari kemasan dudukan kartunya, tinggal ngeluarin aja dari apa itu namanya, plastik lapisan dudukannya. Dan di sini kita lihat detailnya, ini Samsung Evo Plus ya, 32 GB. Oke, kita buka ini dudukan SIM tray-nya, buka SIM tray-nya ya, pakai SIM ejector tentunya. Oke, kita tempelkan di dudukan SIM tray, kita masukkan dan kita cek terbaca apa enggak. Kita rapiin dulu, ini kurang masuk ya, kita tekan cus. Nah, oke, nah kita udah mulai, kita lewatin aja. Dan ini kan terbaca ternyata ya, untuk memorinya terbaca, dan maksudnya terbaca di handphone saya. Dan kita cek yang terbaca di sini berapa giga gitu kan. Oke, kita masuk ke file manager. File manager yang terbacanya 29 GB, betul kan? Oke, gitu aja kan untuk video kali ini. Terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa like dan subscribe-nya kan, biar video saya berkembang terus, biar channel saya berkembang terus. Dan terima kasih dukungannya. Oke, gitu aja kan. Sampai jumpa lagi. Terima kasih. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.